No nii, hakkame selle konsultatsiooniga pihta, lehekülg 94. Kõigepealt eksami raamatust. Ja tuletame meelde siis logaritmi definitsiooni ja need logaritmiga seotud põhilised valemid, et mida ilma milleta nagu eksamil ei saa. Mitte kuidagi. Nii et kui on see logaritm nüüd aluse laarvust b ja võrdub C-ga, mida see siis tähendab, et see on nüüd see kõige tähtsam koht siin. A astmest C võrdub B-ga. Vot nii on see logaritmi definitsioon, eks ole. Ja siin peab nüüd alati arvestama, et logaritmi järel on positiivne arv. Logaritmi alus on positiivne ja logaritmi alus ei võrdu ühega. Vot need on need nii-öelda määramispiirkonna tingimused. Nendega peab arvestama. Et see ise võib olla nii positiivne, negatiivne kui null, eks ole, see logaritm ise. Nüüd, kui on ülesannetes, logaritm ilma aluseta on kirjutatud lihtsalt logaritm seitsmes. Mida see siis tähendab? Tähendab seda, et alus on 10. Et siis ära ehmata, jah. Ja see on sama hea kui logaritm alusel 10/7, ainult et seda 10 me lihtsalt ei kirjuta. Nii et sellega peab arvestama. Ja kui on naturaalne logaritm ln, eks ole, et siis te teate ka, et siin, et see on nagu tavaline logaritm, ainult et alus on siis see. Ja kokku lepitud kirjutame ln. Nii, vaat selline jutt on sinna alguses. Nii et see logaritmi definitsioon, vaat see, mis alguses on. No see on nagu kõige tähtsam, eks ole. Ja siit tulevad juba siis kõik muud ülejäänud valemid. Ja rohkem siin midagi nagu tarka ei ole. Et kui tulevad ülesanded, noh, mingid võrrandid või mida iganes, et siis alati seda määramispiirkonda peab vaatama. Kui on võrrand, siis võrrandi korral lahendi kontroll tuleb läbi teha. Kas see nüüd ülesande tekstis kirjas või ole, see ei oma mingit tähtsust. Lihtsalt sellepärast, eks ole, et seal võivad tulla võrlahendid, aga noh, me teeme mõned võrrandid kindlasti läbi ka, et mis on siin eksamil olnud ja vaatame siis. Nii, nüüd panen kirja paar valemit, mida kindla peale peab teadma lisaks sellele definitsioonile. Et kui on logaritmide summa, ma alust ei kirjuta, alus on igal pool 10, aga võib panna suvalise aluse. Aga need alused peada, mis ühesugused midagi. Et kui on kahe logaritmi summa, siis selle saab teisendada korrutiseks. Nii. Ja kui on logaritmide vahe, siis selle saab alati teisendada jagatiseks. Nii. No ja siis kolmas vale, mida on tihti läheb vaja, on see, et kui on logaritm astmes, aastmes n, jah. Et siis selle astendaja võib tuua logaritmi ette. No ja veel üks, eks ole vale, mida küll riigi eksamil kunagi vaja pole olnud, aga jumal seda teab, millal see esimene kord on, eks ole. Et kui meil on vaja logaritmi alust vahetada, et on logaritm alusel A arvust B ja ma tahan üle minna uuele alusele C näiteks. Nii. Siis näete, panen sellise asja kirja. Meelde jätmiseks on üks selline pseudo värk. Vaadake, B on nendest kahest arvust üleval pool ja ta jääbki üles poole. Näete, A on all pool ja jääbki alla. Nii et kes niimoodi, kes kuidagi meelde jätab, eks ole. See on nüüd see logaritmi aluse muutmise valem. Vaadake, seda võib vaja minna siis ka näiteks, kui te teete mingid arvutusi ja te tahate kontrollida kalkulaatori abil, et kas te tegite õigesti. No, ma teen näitan ühe hästi lihtsa näite, enne kui läheme siin mingite võrrandite või midagi hakkan vaatama sellist. Ma kirjutan ühe avaldise ja see avaldus on selline. Logaritm alusel 2/5. Lahutada logaritm alusel 3/7. No, kui te nüüd vaatate seda värki, siis te ju näete, et
kumbagi logaritmi otse välja arvutada ei saa, sest et kaks astmes midagi annab viie. No see midagi ei ole ju ilus arv, jah? Kaks astmes midagi on viis. See midagi on siis kahe ja kolme vahel, eks ole, on ju nii. Teie kalkulaatorid üldiselt ei võimalda seda välja arvutada, kui ei ole selle eraldi nuppu. Osadel kalkulaatoritel on olemas selline ilus nupp, kus saab ka alust panna. Ja saab panna logaritmit avata. Nii et noh, ma ei tea, milline kalkulaatorit, kui on teil selline enam-vähem tavaline, siis seda nuppu seal ei ole. Aga vaadake selle logaritmi aluse vahetamise valemiga. Saab selle logaritmi ilusasti või selle logaritmide vahe saab ümber kirjutada niimoodi, et meil on alus 10. Ja siis te saate oma kalkulaatoriga selle ära teha. Näete, ma kohe näitan. Selle esimese logaritmi, me läheme üle alusele 10. Ma kirjutan siis, et see on logaritm 5 jagatud logaritm 2 ja lahutada logaritm 7 jagatud logaritmiga 3. Aga need logaritmid saate te ju välja arvutada, sest need on ju 10 logaritmid, eks ole. Nii et mingisugust noh, raskust nagu ei tohiks olla, et on alati suvalise logaritmi tegelikult te saate oma kalkulaatoriga kätte ainult, et siis te peate teadma seda logaritmi aluse muutmise valemit. No võt nii, et siin nagu midagi selles mõttes nagu noh, väga vabastal keerulist ei ole. Nii, kuulge, aga hakkame siis vaatama neid ülesandeid, neid võrrandeid siin. Lehekülg siis 94 ja võtaks kõigepealt mõned näited veel enne. Ma arvan, et valemite kohta võiks küsida midagi ei ole siin. No mis sa valemite kohta ikka küsid? Eks ole? Aga see on miinimum nüüd. Logaritmi definitsioon, logaritmi summa läheb korrutuseks, vahe jagatiseks, astendamine, eks ole siin. Ja logaritmi aluse muutmine, noh, kui on vaja seda muuta. Olgu. Võtame siis, võtame sellise näite, et logaritm alusel 2, x plus 3 võrdub, no võrdub 1. Alustame see hästi lihtsa näitega. Mis te teete siin? No siin on ainuke võimalus kasutada kohe logaritmi definitsiooni, aga siin midagi muud teha ei ole. Siin logaritmide summat ei ole, logaritmide vahet ei ole, eks ole, ja jumala eest, et keegi tule selle sadistliku mõtte peale, et nüüd kirjutaks selle vasaku poole, et logaritm x liita logaritm 3. Ja. Et noh, siis alati mõni nutikas tegelane leidub. Näete, logaritmi definitsioon järgi, 2 astmes 1 annab selle avaldise. Ehk x plus 3, no 2 astmes 1 on 2. Järelikult x-i väärtus on -1. Ja kui me nüüd teeme selle kontrolli peast, võtame, paneme x asemele -1, mis me siis saame? Me saame logaritm alusel 2, arvust 2. Aga see on tõesti palju. See on 1. Sest 2 astmes 1 annab 2. Aha, tore. Näete. Kui on 1 logaritm, eks ole. Ma vaadake nüüd, ma kirjutan sellise asja. Logaritm x ruut -4 ja see võrdub 2. Nii. Alust kirjas ei ole. No siis ütlete ju kohe, et alus on 10. Nii, definitsiooni järgi. 10 ruut on x ruut -4. Nii, x ruut -4 on 100, on ja 10 ruut, eks ole. No, viisakas oleks muidugi kirjutada 10 ruudus, aga kui te kirjutate juba selle 100 ära, eks ole, siis ma arvan, et no, see pahandaja või parandaja peab olema ääretult pahatahtlik või selle. Aga noh, aga lollikestest peab ennast kaitsma, et siis ta võite kirjutada 10 ruudus ja siis panete 100. Nii, te saate x-i ruut on 104, jah? On nii. Ja nüüd ei tohi ära unustada, vaid nüüd on üks vastik koht,
mis võib minna meelest ära, ja, aga ei tohi. Tegemist on ju ruutvõrrandiga. Järelikult teil on kaks tuleb, seal tuleb kaks x-i väärtust, ainult nii. x1 on miinus ruut juur 104 ja x2 on lihtsalt ruut juur 104. Kas seda saab lihtsamaks teha või ei saa, see pärast kui ole kõige tähtsam? No loomulikult seal saab 4 välja tuua, eks ole. Ja kui me võtame ruut juure 4, saame 2, nii et noh, natukene saab lihtsamaks teha, aga mitte oluliselt. Küsimus on praegu teise koha peal. Kas need mõlemad x-i väärtused meile ka sobib? Nii. Vaadake korraks. Siin ei pea midagi arvutama, siin on vaja lihtsalt visuaalselt üle vaadata. Kui me asendame x-i esialgsest võrrandisse, kas läheb jamaks? No kuulge, kui te panete, võtate xx miinus ruut juur 104 ja sa võtate ruutu, mis siis tuleb? Hallo? Siis tuleb ju 104 lihtsalt, on ju. Eks ole? Et see ei ole nüüd see koht, kus keegi kukub ehmatuses selili. Et võtate, näete, miinus ruut juur 104 läheb ruutu ja loomulikult tuleb 104 plussiga. 104 lahutada 4 on 100 ja logaritm 100 ongi 2. Eks ole? No ilmselt sobib see teine x-i väärtus ka. Nii et mõlemad x-i väärtused sobivad. No see oli selline hea, eks ole, hea ja lihtne asi. Aga alati ka üle vaatame, seal võib tekida sellised momente, kus näiteks ei sobi. No üks väike võrrand, millega saab alati lollitada, eks ole, saab inimesi hirmutada, et kui ei ole neid asju klaariks teinud. Nii, et võtame sellise. Logaritm miinus x miinus 5 on 3. Vaadake, logaritmi, mida me rääkisime, logaritmi järel peab olema positiivne arv, jah? On nii. No ja mõni ehmatab ära, ütleb, et ei, et seda ei saa arvutada, et kuulge, meil on logaritm järel negatiivne arv. Tegelikult ei ole ju. Me ei tea ju x-i ainult. Kui x on näiteks miinus 1000, mis märgiga see logaritm järel olev arv on siis? Plussiga, on ju nii. Ja paneme siin emotsiooni avalt, et 10 kuubis võrdub selle arvuga. Miinus x miinus 5. No ma kirjutan siis 10 kuub. Panen siia, et see on 1000. Ja. Nii, arvutame peast ära nüüd. Miinus x tuleb siis 1005. Ja. On nii. Ja x on miinus 1005. On nii. Eks ole? No ja kui te asendate miinus 1005, siis tuleb topelt miinus ja korras, jah. Ei ole probleemi. Aga nüüd ma panen ühe väikese võrrandi veel ja siis vaatame siit neid tüüpe, et missugused tüübid võivad seal välja tulla siis. Noh, eksamil. Nii, aga see on nüüd selline logaritm. Eelmisega väga sarnane. Miinus x-i ruut. Miinus 5 võrdub 3. Nii, vaadake nüüd. No Andres, mis ütled? No vist ei ole. Mida ei ole võimalik? No, miinus. Vaat nüüd on tõesti see paha lugu, et see, kui enne oli lihtsalt x, eks ole, ja vaata, tegemisjärjekord on selline, kõigepealt võetakse ruutu. Ja võtame suvalise arvu ruutu ja saame mitte negatiivse arvu. Seal ees on miinus. Nii. Miinus x-i ruut, kõige suurem võimalik väärtus on 0, ja on ju nii. Sest kui x on see, noh, kõik nullist erinev arv, siis miinus x-i ruut on negatiivne. Me lahutame veel 5. Logaritmi järel on igal juhul negatiivne arv.
Nii et ei saa selle logaritmiga mitte midagi teha ja loomulikult, eks ole, siia kirjutame kohe, et lahend puudub. Kuna seda logaritmi ei ole absoluutselt võimalik mitte ühe x-i väärtuse korral välja arvutada, no see mõttetu logaritm. Ühel aastal oli eksamil määramispiirkonna ülesanne. Ja see oli ruut juurega, mäletate, seal oli kas 2021 ja kusagil seal kandis. Täpselt samamoodi võib logaritmi kohta panna sellise ülesande näiteks, et on antud funktsioon logaritm alusel 2, 2x, 1 miinus x ruut. Ja nüüd küsitakse selle funktsiooni määramispiirkonda. Nii, pange see kirja. Võt nii, hästi lihtne küsimus, täitsa ma praegu eksprompt peas põtsin niimoodi, selline. Tuletame nüüd meelde. Meil on funktsioon, no okei, selle, kui oleks veel tahtnud, oleks selle alusele pand ka veel mingi x-i sisse, aga lasta alla, muidu läheb asi natuke jamaks. Nii, logaritmi järel peab olema missugune arv? Positiivne arv, on ju nii. Logaritmi järel midagi muud alla ei saa. Järelikult, siis te saate kohe, et 2x-i, 1 lahutada x-i ruut peab olema positiivne. Näete, tekib võrratus, me peame lahendama ära selle võrratuse. Jagatis on positiivne. Selle võib ümber kirjutada, kes hirmsalt tahab ka korrutiseks, et korrutis on positiivne, aga mina ütlen, aga mis mõte sellel on. Täiesti tarbetu ümber kirjutamine. Tuleta meelde, murdvõrratuse lahendamine. Mis me leiame kõigepealt? Me leiame need x-i väärtused, mille korral murru lugeja läheb nulliks ja millal murru nimetaja läheb nulliks. Ja? On nii. Siia tuleb null, sest nulli korral läheb ülemine osa nulliks lugeja. Ja nüüd jälle ei tohi nüüd lõdvaks ennast lasta. Missuguste, ma küsin meelega, x-i väärtuste korral? Üks ja miinus üks, just nimelt. Miinus üks ja üks. Nii, ja nüüd teeme siis abioonise. Noh, selleks, et seda võrratust me lahendame idee poolest ju intervall meetodiga. Miinus üks, null ja üks. Anname x-ile mingi täiesti suvalise väärtuse. No me nagu tavaliselt ikka võtame sealt ühes suurema tagasihoidlikult miljon. Ja? Miljoni korral on see murd. Negatiivne. On ju nii. Üleval on 2 miljonit, ja? Aga alla tuleb ju üks lahutada miljoni ruut. No see on negatiivne. Järelikult joon tuleb alt, tuleb siit ja tuleb siit. Ja? Me otsime positiivsust. Näete. Ja meie funktsiooni määramispiirkond on miinus lõpmatuses kuni miinus üheni. Ühend, nullist ühend, jah, on nii. Eks ole? Ja te võite nüüd võtta, no võtke, ja ei pea võtma miinus miljonit. No võtame miinus 10, vaatame, kas me saame arvutada. 2 × -10 – -20. Üks lahutada miinus 10 ruut. Murru luge ja murru nimeta mõlemad on negatiivsed, on ju nii. Kokku jagatus on positiivne, saab arvutada küll. Et selline ülesanne ei ole üldse võimatu, eks ole. No, aga mõtlesin, ma võtsin praegu selle viitimagi eksprompt peast. Ja siis võib küsida, eks ole, näiteks, et no, nii nagu selle oli üks ruut juurega ülesanne mõned aastat tagasi, et kirjutage nüüd siis näiteks kolm positiivset x-i väärtust, mille korral selle funktsiooni väärtust on võimalik arvutada. Noh, te valite sealt vahemikust nullist üheni kolm suvalist arvu, ja? Noh, millised iganes, eks ole. Nii, aga olgu. Kuulge, võtame nüüd ülesandest 27, teeme ära esimese ja teise.
Me oleme kunagi neid lahendanud ka muidugi, aga see, mis on ammu tehtud, see on ka võibolla ära ununenud. Nii hakkame vaatama. Logaritm 2x miinus 1 plus logaritm 2x plus 1 on 2. Logaritmide summa. Aha, tuletame meelde, mis selle logaritmi, vaat seal eksami vihiku tagumise kaane peal on need valemid kõik olemas. Aga nad peab muidugi pea sees olema, eks ole? Nii. Logaritmide summa teiseneb korrutiseks. Vaat seda, kui 49 korda kordate niimoodi, eks ole, siis ta lõpuks meelde ka. Aga te peate kogu aeg arvestama sellega, et kui te selle võrrand ära lahendate, teete lahendi kontrolli, sest arvestage sellega, et selle esimese logaritmi järel olev arv peab olema positiivne. Ja teise logaritmi järel olev arv peab ka olema positiivne, eks ole? Ja nüüd kujutage ette, kui me nii kasutame seda omadust, et me kirjutame logaritmi summa korrutisena, siis võib juhtuda igasuguseid huvitavaid asju. Nii, paneme siis kirja. Logaritmide summa läheb korrutiseks. Logaritm ja nüüd sulud. Ei kirjuta ainult ümarate sulgudega. Kohe pärast näitan ka, miks. Sest vaadake, kogu see korrutis peab olema logaritmi järel. Kui ma kirjutaks, ma ei ka nii pikka asja kirjutama. Aga kui ma kirjutaks, oleks mul näiteks, et logaritm x ja plus logaritm x plus 3. Ja kui ma kirjutan selle niimoodi, et see on logaritm x korda x plus 3, siis selle võib lugeda vabalt veaks ja tegelikult ta viga ongi. Mille seda on? Kui mul oleks ainult selle võrduse parem pool, siis ma oleks väga tõsise küsimuse ees, kas see x plus 3 on logaritmi järel või ei ole. Võibolla õrna aimugi. Aga kui mul see eespool on olemas, siis ma saan aru, et see vend, kes selle kirjutas, oli lohakas lihtsalt, eks ole, jäti sulu kirjutamata. Sest selle võrduse, selle paremat, selle, mille ma ettel näitan siin, ma võin kirjutada täiesti vabalt ringi niimoodi, et ma toon selle x plus 3 logaritmi ette. No te saate aru, et siis see esialgne mõte on ikka nii ära moondunud, eks ole. Ja võt sellist asja ei tohi olla, et jaksame kirjutada küll. Nii, võtan selle maha, et see meelde ei vale eest ei jääks niimoodi. Paneme sulud, kirjutame lahti. Logaritmi nüüd. Elam kandilis sulgus vaja pole. Seal on ruutude vahe olema, eks ole, on. 4x ruutu, lahutada 1, see võrdub 2. Seda siis saab. No, nüüd on vaja kirjutada see lause logaritmi definitsiooni järgi. Nii, logaritmi definitsiooni järgi. Alus on 10, jah? 10 ruudus. On 4x ruut lahutada 1. No, siin võib üldse kahte võrdust märki, nagu ühe rea peale võiks olla, aga no siia võib kirjutada küll, et see on 100. Toome selle x üle, 4x ruutu. 1 läheb siia üle, läheb 101. Ja. Mõlemad pooled jagame 4-ga. 101 neljandikku. Aha. Ja nüüd te saate kaks erinevat x-i väärtust. On nii. Ruut juurde läheb plussiga, ruut juurde läheb miinusega. Nii, 101 neljandikku. No neljas saab ruut juurde võtta, 101 ilusest ei saa. Ma kirjutan siis 101 jagatud 2-ga. Ja x2 on... Kõik see värk tuleb samamoodi, ainult miinusmärgiga.
Nii. Ja nüüd, kui kontrolli ei tee ja hea uskselt kirjutate need mõlemad X-i väärtused vastusesse, siis te saate selle niimoodi litakaselt, nagu öeldakse, kätte ka kohe. Sest, pange nüüd tähele, vaatame selle esialgse võrrandi järgi. Kontroll tehakse alati esialgse võrrandi järgi. Võtame selle X2, see on negatiivne arv. Ja? Ja kui me sellega proovame siia, see näete, logaritm 2x lahutada 1, siis on teil logaritmi järel negatiivne arv on jõudnud. Ja see kahjuks ei sobi. Nii, järelikult, eks ole, kontrolli tegemisel see teine x-i väärtus tuleb välistada ja kirjutate, jaa, see võõrlahend. Nii, on võõrlahend ja see esimene sobib. Nii et jätke meelde see märksõna, et see lahendi kontroll tuleb läbi teha. Isegi mõtlen, et seda ülesande tekstis ei olegi tavaliselt. Aga see seal teeldab seda, noh, et te teate. Või vaatad visuaalselt ära, eks ole. Aga noh, eksamitöös on, ja siis peab kirjutada, et tegin kontrolli peast, jah. Kuna kirjaliku kontrolli pole nõutud, on ju nii, eks ole. Aga igal juhul selle kontrolli tegemata ei jätta. Ja paremgi taas kirja panna. Okei, kuulge, võtame siis B ülesande, siis vaatame seal paari veel. Ja siis võtame nüüd eksam ülesande, vaatame lihtsalt, lappame läbi. Et mis nõksud seal alla võivad. Nii, 2x plus 1. Ja see võrdub kahega. Logaritmide vahe. Logaritmide vahe läheb jagatiseks. Et siin jälle uusi valemid keegi välja ei mõtle. Tulevad ikka mingid mudaküla valemid jälle kusagilt, no, mida keegi pole enne näinud, enne teid ja pärast ei näe ka. Ikka teame, et logaritmi järel on jagatis siis, jah. 2x miinus 1, 2x plus 1 ja see võrdub kõik kahega. 10 ruudus võrdub selle murruga. 2x miinus 1, 2x plus 1. Noh, 10 ruudus. Ma kirjutan naljakalt 100 ühendikku. Siis on seda võrde põhiomadus siin maru hea kasutada. Eks ole, näeb. Võtate ühtepidi korrutis ja võtate teispidi korrutis. Siia kirjutate vahele jälle. Logaritmi definitsiooni järgi. Panete selle võrduse kirja. Sinna ei pea kirjutama nüüd, et lahendan võrrandi võrde põhiomaduse järgi. Ja? Ei. Panete kirja, lahendate lihtsalt selle võrrandi ära. Noh, ja siit tuleb üks x-i väärtus. Siit tuleb siis näete, ma panen siis kirja 100 korda 2x plus 1. See on 2x lahutada 1. Nii, tehke siit sulud lahti. Vaadake, mis te x-i väärtuseks saate. Nii, lahendamise käigus tuli välja, et x on negatiivne. No selline tabe murd, selle murruga midagi teha ka mõistliku ei ole. Ja nüüd vaatame, võtame selle x-i ja läheme esialgsesse võrrandisse. Kui ma panen siia x-i asemele negatiivse arvu, siis ma seda esimest logaritmi välja arvutada ei saa. On ju nii. Aga kui ma võrrandis juba ühte tükki arvutada ei saa, siis ma kogu võrrandit ei saa, mis ma ei saa mitte midagi seal teha. Ja vastus on väga lihtne, lahend puudub. Et ühesõnaga siia selle x-i järele kirjutateks ole, et see siis, noh, kontrolli tegime ära, me nägime, et siin on negatiivne arv logaritmi järele.
tegemist on võõrlahendiga. Sellel võrrandil oli üks lahendi kandidaat, eks ole, see oli see 101, 198 miinusega ja tuleb välja, see ka ei sobi. Sobivaid ei olegi. Nii et kahjuks nii on. Vot see on nüüd, eks ole, kõige lihtsam variant, eks ole, selline, kus tuleb lihtsalt siis kas summa teha korrutiseks või vahe teha jagati. No, sinna poogitakse igasugused naljakaid asju mõnikord. Ja võtan selles samas 27 ülesandest H nüüd. Vaatame selle üle. Osade kohta ma lihtsalt räägin veel korra, et me ei hakka neid lahendama siin. Aga teil on vihik olemas, te saate alati ise seda teha. Aga teeme, vaatame selle ära. 2 plus logaritm ühest alusel 5. No siin võib nüüd natukene ära ehmatada. Kuulge, meil on logaritmil on kaks logaritmi on seal erinevate alustega, siis on veel üksik kaks, et mis sellest asjast siis kokkuvõttes tuleb. Vaat nüüd tasub meelde jätta. Kõik logaritmid arvust 1 sõltumata alusest. No tehke see tagumine kaan lahti, vaata seal tagumise kaane pealt. Kui on peas, siis on väga hästi juba. Millega võrduvad kõik logaritmid ühest. See ei ole enam eksamil mõtlemise koht. Kõik logaritmid ühest on võrdsed nulliga. Nii. Sõltumata alusest. Väga lihtne põhjus. Iga arv astmes 0 annab 1. On ju nii. Logaritmi definitsiooni. No loomulikult see A peab olema siis selline, mis ei ole keelatud, eks ole. A ei saa olla negatiivne, A ei saa olla 0, A ei saa olla 1, eks ole. No, see on aru saada. Nii, aga järelikult me saame kohe aru, et see viimane liige siin, see annab meile 0. Nii et see oli lihtsalt segaduse tekitamiseks seal. Ja nüüd, aga vaadake, nüüd ei ole mitte midagi enam keerulist. 3 astmes 2 võrdub selle avaldisega. 3 ruut on 9, ehk x ruut miinus 8 x on võrdne 9. No ei lahendata ruut võrrandi ära. X ruut miinus 8 x miinus 9 on 0. Nii. No, nüüd ruut võrrandi lahendamise. Ruutvõrrandi lahendamine tuleb ära näidata. Et need, kes kasutavad vieti valemed või mida iganes, et siis noh, ma isegi ei tea täpselt, mida nad seal ette kujutavad, eks ole. Kui ma ikka kirjutan, eks ole, et kasutasin vieti valemed, kas on peaksin vieti valemed siis kirja panema. No, see on selline jällegi mingisugune selline rumal koht, aga selleks, et need punkti kaduma ei läheks, no siis mina soovitan, pange siin taandatud ruutvõrrandi lahendi valemiga kirja lihtsalt ja nii. Ja siit tuleb lihtsalt siis 4 plus miinus ruut juur 16 liita 9 ehk siis 4 plus miinus 5. Ja siit saame, et x1 on 9 ja x2 on siis miinus 1. Vaat nüüd tegi peale küsimus, et kas need X-i väärtused sobivad. Noh, kontrollite ära. Kas 9 sobib? 9 ruudus 81, lahutate 72 ära, 8 korda 9. Tuleb 9 sinna logaritmi järele. No ja tõesti, 3 ruut on 9, klapib küll. Kas miinus 1 sobib? No, vaadake üle, kas miinus 1 sobib lahendiks? Sobib, eks ole. Sellepärast, et miinus 1 ruut on 1 ja siis tuleb miinus 8 korda miinus 1, no kokku on 9. Nii et sobib küll seal. Kuulge, öelge mulle, kuidas te lahendate ära ülesanded, ala ülesanded C ja D.
Nii, jutt on siis ikka ülesandes 27. Ma siia neid ei kirjuta. Jälge nüüd, me ei hakka seda praegu siin läbi lahendama. Kui on ilusti vaja, siis teeme muidugi, aga mille abil sellised võrrandid lahendatakse? Ma küll paneme ühe kirja, tundub, et siin kuidagi nagu tekis. Me võtame selle D. Võtame selle D korraks. Naturaalne logaritm ruudus. X-ist lahutada 4 naturaalset logaritm. X-ist lahutada 5 on 0. Vaadake, see on naturaalse logaritmi suhtes ju ruutvõrrand. See on ruutvõrrand ja abil lahendab üles. Siin mina soovitan tehke ajutine muuta vahetus. Naturaalne logaritm tähistage näiteks m-iga ja te lahendate ära ruutvõrrandi. M ruut miinus 4 m miinus 5 on 0. Ja siit te saate nüüd 2 m väärtust. On ju nii. No ja mis need tulevad? Viis ja miinus üks või miinus üks ja viis. Ja nüüd lahendame ära esiteks võrrandi. Ma siit asendame tagasi. Naturaalne logaritm x on võrdne miinus ühega. Aga siin on ju alu see, eks ole, naturaalse logaritm on alu see. Järelikult me saame kohe, et e-astmes miinus üks. Ehk üks jagatud. Eelda. On ju nii. Ja kui m on 5, saan teise väikese võrrandi. Naturaalne logaritm x on võrdne 5. E-astmes 5 võrdub x-iga. Vot nii. Ja nüüd, noh, kui tahate lahendi kontrolli teha, aga siin midagi sellist ei ole, mis peaks meil tagajalgadele ajama, et me saame selle kõik logaritmid välja arvutada, siin mingisugust sellist kohta ei teki. Vot nii, nii et ruutvõrrandi abil lahendub üles on, eks ole. Nüüd teeme ära veel G siit. Ja siis muid ülesandeid võite te pärast ise vaadata sealt, aga võtame võibolla mõned eksam ülesande näited ka igaks jooks, et oleks see pilt olemas. Nii, aga ma panen selle G nüüd kirja. 1 lahutada logaritm alusel 5, x liita 3. Ja see on siis logaritm alusel 5 kahest. Okei. Me teeme, siin on mitu võimalust. Nii et ma ei saa öelda, et siin peaks tegema kõik ühtemoodi. Aga no mingisuguse variandi peate te välja mõtlema. Näiteks, no pakkuge mulle välja mingisugune hea mõte. Selle viime paremale poole, jah? Ja siis vahetame ära näiteks võrduse pooled, eks ole. Okei, sobib, saab teha. Selline viime üle, siis tuleb paremale poole logaritmide summa, mis ilmselt teiseneb siis. Korrutiseks on, jah. No paneme kirja, nii nagu Andres ütles, nii teeme. Nii, kuigi siin on ka alternatiiv olemas, ma näitan selle. Nii, paneme kirja logaritm alusel 5 kahest pluss
logaritm alusel 5 x liita 3st. Ja? Nii, vaadake nüüd. Nüüd on paremal pool logaritmi. Ma isegi hakkan praegu võrdluse pooli vahetama. Kuigi võib. Aga see midagi juurde annab nii kui nii. Logaritmide summa läheb korrutiseks. Ja? Üks on logaritm alusel 5, 2 korda x liita 3. Ja? No näed, panete tähele jälle need kandilised sulud, eks ole. Et mitte kirjutada, et ei anna siin sellele töökontrollijale nagu šanssi, et saaks kuidagi teile seal käki keerata. Panete kandilised sulud ilus asi korras. Nüüd läheb edasi mille järgi? Vaadake, teil on paremal pool logaritm ja vasakul pool on arv. Logaritmi definitsiooni järgi. Ainult, et ta on kuidagi harjumus. Ei ole harjumuspärane see värk. Ja? Et kui ma kirjutaks selle nüüd niimoodi ringi. 2x plus 6. Mul ei ole, enam ei ole kandilis olgust vaja. Nii, ja võrdub ühega. Ehk ma põhimõtteliselt sisuliselt vahetan ära võrdluse poole. On nii. Siis te ei ometi näete, eks ole. No, et näete, 5 astmes 1 annab meile selle avandite. Ehk 2x liita 6 on võrdne 5 astmes 1 on 5. 2x on miinus 1 ja x on miinus 0,5. On nii. Nüüd võtate, panete selle miinus 0,5 sinna esialgsesse võrrandisse, vaatate, kas see logaritm on arvutatav. Aga palju sinna logaritmi järele jääb siis? Jääb mingi mõistlik arv. Kaks ja pool jääb, jah? On nii. Ja võt, nüüd te võite siis seda trikki kasutada, mida ma teile näitasin, eks ole, kuna meil on seda logaritmi kahest alusel 5 on ju väga saint välja arvutada. Aga kui te panete nüüd näete, kui te arvutate nüüd vasaku poole ja te muudate ja lähete üle uuele alusele, ja? Siis tuleb ju teil logaritm, siia jäi meil 2,5, jah? Nii et logaritm 2,5 jagatud logaritm 5. Nii, lased selle kalkulaatorist läbi, paremale poole kirjutad. Logaritm 2 jagatud logaritm 5. Nii, võrdled ära, vaatad. Ja mis sa ütled, kas need värgid on võrdsed või ole? On või ole? On. No kui ma valesti arvutan, siis on, kui arvutan valesti, siis ei ole. Aga siin mõi variant ei ole, kolmandat ei ole. Nii, näete, selline suhteliselt, no, mitte just väga vaimukas üles on, eks ole. Aga, no, mingi väike trikk jälle seal nagu oli. Nii, nüüd vaatame korraks, vaat üks aasta oli seal, laial eksamil, see oli siis aasta 2021, ma ütlesin ka enne, mingi teema selle aastaga oli. Et ma panen kirja, see vaadake, tehti lahti õpik sellest lehekülg 39. Ta on hästi halva koha peal. Ta on ülesanne 7. Mis tähendab seda, et ta oli esimese eksami osa viimane ülesanne. Aga kuna esimeses osas on 7 ülesannet, eks ole, ja seal on nagu ajaga, noh, väga laamendada ei ole, et siis viimane ülesanne peale kauba.
et siis võib tekkida täiesti selline ajapuuduse teema, aga vaatame. Nii, üks kuuendik X-i ruutu, lahutada kaks, on siis kaks korda logaritm alusel kaks X-ist ja lahutada logaritm alusel kaks üheksast. Ja. Nii, ma olen nüüd mõni minut aega, vaadake nüüd üle. No nii, saime siis vahepeal targemaks, helistasime sõbrale, et mis siis saab selle võrrandiga. Ja? Nii, vasakud poolt ei puutu, pole võimalik midagi teha. Nii, aga teadja mees ütles, et kahe viime x astmeks, ehk tuleb siis logaritm alusel 2x ruut, lahutada logaritm alusel 2 üheksast. Nüüd on paremal pool logaritmide vahe, mis teiseneb omakorda jagatiseks. Nii et tuleb selline ilus asi. Nii, üks kuuendik x-i ruut, lahutada 2, on siis logaritm x-i ruut jagatud 9 alus on 2. Nende aluste kirjutamisega peab olema ka tähelepanelik, et mõnikord kipuvad nad ära kaduma ja kui nad ära kaovad ja siis äkki kusagilt jälle metsast välja ilmuvad, siis on nagu jama, et siis noh, loetage üheks veaks loetakse kindlasti, eks ole, et lohakus vigu olla ei tohi. Nii ja nüüd, pange tähele, meil on vasakul pool on logaritm alusel 2 ja paremal pool on ka ja vahepeal on võrdusmärk. Kui kaks logaritmi on oma vahel võrdsed, mis me siis saame järeldada? Et logaritmide järel olevad arvud peavad ka olema võrdsed. On nii, siin muud võimalust ei ole. Järelikult näete, see arv, mille ma siin raami ümber teen, ja see arv on oma vahel võrdsed. Siia ei kirjutata, ei tõmmata mingit püstkriipsu ja logarit. Me ei võta, ei, lihtsalt, mitte midagi ei kirjuta. No, oleks hakata tobe kirjutama siia, et kuna logaritmid on võrdsed, siis järelikult logaritmitavad on võrdsed. Vaadake, vastasel juhul me kirjutame novelli, aga see on teil juba ära kirjutatud, nii et ei ole mõtet üle vingutada. Kui nüüd väga tunned, et ma nüüd tahan seda lauset kirjutada, no kes keelab, jah? Ainult, et te peate arvestama, et teil on seal eksamiviiku suht vähe ruumi, eks ole, noh, et ja kellel on käekiri seal nii nagu ta on, siis pigem, noh. Nii, aga vaatame siis, paneme kirja. No selge on see, et nüüd, eks ole, jah, paneme siia püstkriipsu, oleks mõistlik korrutada mõlemad pooled 18-ga näiteks. Jah, 18 jagatud 6-ga on 3, tuleb 3 x-i ruutu, lahutada 36 ja siia 19, või 18, 9-ga on 2, tuleb 2 x-i ruutu ja siit tuleb siis x-i ruut on 36. Nii, x1 on miinus 6 ja x2 on plus 6. Ja? No lihtsalt 6. Ja nüüd jälle. Ja muidugi nüüd isegi kirjaliku kontrolli osalt öeldes siin pole vaja, visuaalselt paistab ära, et üks nendest kahest arvust ei sobi. Vasaku poolega ei tohiks olla probleemi. No siin võime isegi välja arvutada. Võtame miinus 6. Miinus 6 läheb ruutu, tuleb 36, jah, on nii. 36 jagame 6-ga. Üks kuuendik siin ees ütleb seda, et jagame 6-ga. Tuleb 6. 6-st lahutame 2 ära on 4. Ja logaritm 4-st alusel 2 on 2, eks ole.
Kõik kena jaa. Ja ka paremale poole, nii kui selle logaritmiga lähete, saate kohe vastu näppe. Sest vaadake, te ei saa sinna logaritmi, esimese logaritmi, te ei saa x-asele miinus kuut panna, sest negatiivset arvus logaritmiliselt arvustada ei saa. Läbi, jah. Järelikult kirjutate kohe võõrlahend ja võite panna selgitusse, et esialgse võrrandi paremat poolt ei saa arvutada. Või, noh, kes ta veel täpsemalt kirjutab, siis, et avaldise logaritm, kaks korda logaritm, alusel kaks x väärtust ei saa arvutada. Noh, võibolla see on juba liigne, eks ole. Kuuega ta on kõik okei. Nii et vastusesse võõrlahendit loomulikult ei kirjutata ja vastusesse läheb x korda kuuega. No ikka ütlen, iga ülesanne lõpeb vastusega, eks ole. Nii et see oli selline tore ülesanne. No selle eksponendi võite seal ka ära lahendada muidugi, et see ei olnud nüüd kosmos. Aga siis võtan ühe logaritmi. See on see viie punkti logaritmi, mida me oleme kunagi teinud. See on lehekül 32. Vaadake, lehekül 32 ülesanne 2. Nii. Ja noh, suhteliselt selline lihtne ta on, ega noh, ka viie punkt üles on, ei saagi keeruline olla. Lahutada logaritm kuues. Ja see on siis, näete, 2 plus logaritm ühest kuuendikust. Alust ei ole, jah, kirjas. Järelikult alus on 10. Et seda ei tohi öelda, et alust üldse ei ole. Alust ei ole lihtsalt kirja pandud. Ja. Ilma aluseta logaritme pole olemas. Eks ole. Aga kui me kirjutus, me teame, et see on 10. Nii, vaatad üle nüüd, mingi mõte peab tekima. No üks mõte, mis võib kohe tekida, kui te vaatate seda vasakult poolt, et oi, seal on vahe, see on logaritmide vahe. Ma kirjutan selle jagatiseks. Ja? Võib kirjutada. Aga siis tekib oma ette küsimus, et no, kui me seda teeme, siis parema poolega ette võtame. Arv 2 lasta olla, ja? Ärme seda torgi. Kas me selle logaritm ühe kuuendiku saame kuidagi teistmoodi kirjutada? Kui logaritmi järel on jagatis, siis see muutub logaritmide vaheks. On, jah? Nii. Ma igaks juhuks seda vasakult poolt ei torgiksin. Lasta esialgu olla. Kui hirmsasti tahame hakata midagi seal muutma, siis me alati jõuame seda teha. Nii. Nii, et tähete, logaritm jagatisest muutub logaritmide vaheks. Ja? Aga nüüd vaadake. Mida te märkate? Teil on kaks väga head kohta. Esiteks. Teil on logaritm ühest, aga mida me rääkisime, kõik logaritmid ühest sõltumata alusest alati lähevad nulliks. On nii. Ja nüüd pange tähele. Teil on mõlemal pool võrdusmärki, üks ja sama logaritm ja ühe ja sama märgiga. Mis tähendab seda, kui me üle tooks selle logaritmi kuuest, mille ees on miinusmärk, tooks paremalt vasakule, siis tema märgiks saab olema pluss, on ju nii. Ja need kaks logaritmi koonduvad, on ju nii. Ja annavad kokku nulli. Võt niivisi. Maha tõmmata neid siin, eks ole. Noh, korrektne ei ole, loomulikult seda me ei tee.
küsimus, aga kas me võime need ära jätta? Võime küll, sest me võime võrduse mõlemalt poolt ära jätta ühe sama väärtusega liikme või võime mõlemale poole juurde liikma, ükskõik kui palju siis, aga mõlemale poole. Nii et jätame see logaritmid ära, kes ta virust ümber kirjutada, toob üle ja siis koondab ära. Nii, ja mis siis kokkuvõttes tuleb? Tuleb selline tore lugu. Logaritm 36 miinus x ruut. Nii. No logaritm 6 enam ei jää, paremale poole ei 2. On, jah. Nii et tegelikult näete, hävis see pikk rida kõik. Läks väga väikeseks. No ja mis siis nüüd on? No logaritmi definitsiooni järgi, jah, eks ole? 10 ruudus, aga panete jälle logaritmi definitsiooni järgi. No muidugi nii ei kirjuta, nagu mina sain. No eksami töökontrolli ei saa teie lühenditest aru, eks ole? See on, no. Aga endale võite niimoodi kirja panna, aga väga üle ka ei. Maksa sellega pingutada, et pärast jääb see liiga külge ja panete eksami töösse märkamatult, et ei pane tähelegi. Nii, 10 ruut on 100. 36 lahutada x ruut on 100. Nii, lahendage nüüd ära kiiresti ja vaadake, mis te saate x väärt. Selle ruut ei peaks olema. Jaa, aga kuna ma kirjutasin ruudu, siis lasta olla ruut praegu. Jaa, siis me räägime kuubist ka. Vaat, see on nüüd selline huvitav lugu, et kui te eksam ülesande, et hakkate lahendama kogemata, kirjutate, ülesande kirjutate valest ümber, siis hakkab väga palju sõltuma nüüd parandajast. Et kui selle vea tõttu, mis te tegite, kirjutasite valesti ülesande ringi, ülesande muutub oluliselt lihtsamaks võrreldes sellega, mis ta oli, siis te kaotate väga, ja te võite kõik õigesti lahendada, siis te kaotate ikka üsna olulised punkte. Kui ülesande ei muutu lihtsamaks, vaat siis juba lahendatakse, ma isegi täpselt ei oska nüüd öelda, see on selline Eksami komisjon tõenäoliselt siis tuleb kokku, on arutava seda, et kuidas sellised olukordi lahendada. Et alati juhtub ikka sellised asju, eks ole, et inimene võib kogemata vaadata valesti. No, mina praegu vaatasin ka selles inimese, et seal oli kuup tõesti kirjutasin ruudu ja kuna keegi röökima jakanud vahepeal, eks ole, siis mul see ruut elas oma elu inimese. Kuni selle kohani nüüd. Ja vaadake, nüüd on siis miinus x ruut tuleb 64, jah? On ju nii. Ja ehk x ruut on miinus 64, mille kohta me ütleme, et reaalarvulised lahendid puuduvad, on ju nii. Siis järelikult sellel esialgsel logaritm võrrandil ei ole ka lahendid, on ju nii. Aga nüüd, kui läheme siis selle õige originaalteksti juurde, see tähendab seda, aga ma ei hakka midagi siin sodima nüüd. Ma kirjutan siia lihtsalt x kuubi. X kuub, siin on ka x kuub, siin on ka kuub, siin on ka kuub, siin on ka kuub. Ja nüüd, kui x kuub on miinus 64, siis sellel võrrandil on täiesti lahend olemas, sest see on miinus 4, jah, see oleb. Sest miinus 4 kuub on miinus 64. Ja kui te võtate siis selle miinus 4 ja pistate sinna, 36 lahutada miinus 4 kuubis, siis tuleb teil palju kokku logaritmi järele. 36 liidame 64 tuleb 100, jah, on ju nii. Tuleb logaritmi 100, aga logaritmi 100 on 2, eks ole? Nii. Ja nüüd tuleb 2. Nüüd võrdleme paremate vasakult poolt ja me näeme visuaalselt ära. Et kui see on siin 2, siis näete, 2 on olemas. Ja logaritm ühest kuuendikust on logaritm 1 miinus logaritm 6, aga logaritm ühest on 0. No järelikult see logaritm jääb seal paika. Et
et selline asi oli selle logaritmiga. Nüüd need logaritme vist siin rohkem ei ole. Te saate sealt, ma mõtlen veel kord seal, kus me algul vaatasin, võtsime seal lehekülg, mis ta lehekülg oli seal. 90 midagi ja kusagil sinna kanti oli. Lehekülg 94, jah. Et seal on mõned sellised võrrandid veel, aga no ei tohi niimoodi kindlasti üle ka pingutada, et väga ägedaid ei ole mõtet võtta. Aga märkige endale ära, et te võiks vaadata selliseid ülesandest 20. Kui on sõnud, et tegime sealt ära 29. ülesandest, ma soovitaks läbi teha. A, B, C, D, E. Et kui need juba on ära tehtud teil, siis on väga hästi, aga kui ei ole, et siis ja kes tahab vaadata, kuidas siis logaritmi aluse muutumisega asi on seal tagapool tulevad ja omapärane, ma panen siia veel niimoodi L, vaat see viimane. See on ka selline huvitav lugu. Nii. Ja siis ma otsin teile veel ühe riigieksam ülesand, aga seda ma soovitaks endal lahendada, seda ma praegu siin tegema ei hakka. Ma arvan, et me oleme seda ka tunnis teinud. Aga võib-olla, et kui nüüd tekib mingi tõrge ja jääta ätta, et siis vaatame ära. See oli... Kohe ma teile ütlen. Äkki oli 2020. Jaa. Ja see on lehekülg 37 ülesanne 12. See on selline ülesanne, kus on suhteliselt pikk tekst ja seda teksti peab hästi olega lugema, siis seal on ühikud on hästi suured, seal on miljonites eurodest jutte, siis võib, noh, et kas saate selle asjaga seal hakkama. Vaat nii palju siis logaritmi kohta, et ma ei tea nüüd, kui kellegil siin midagi